Nana poro thangsi nai tini khe. Majan bwkhwi phaido, majan ni ri nana bagwi. Mane khe bo waisa phuru sino ri pogwi kwlangkha hinkhe yabono nana hinwi phaio ase. Phone to phaiphano call se khaiya nasidi. Hinkhe ang khe bo sokphai kono phai tongkha. Je jang ma rwkha to sokphai khe sasama bo bachari ang khe. Aro najak ani driver kwrwi kha. Bek bara bo thwi tongo bachaya sasama sai. Nini bai chwng buro kalbar thana ba? Thana kong thang sidi, lerjak tong khana. Tabuk khe nana para thanani paiya nai tonglaio, kwkwi bai thanglai wngkha ba, paigina kong nongkhor phuru phunugo nai tongdi. Ama harode jora. Tamni. Hade. Sal thangkha dise. Hor ngai song song yani. Nana poro thangsi nai tini khe. Ah, hari gulo. Tu meri hai pana. Ah, hari gulo. Mosta khe phaita hero hai khe tamo. Ko. Munya hakusu toi ko. Kang thani do nai ti hinde. Iko nukha. Tau ka ang sugo. Iko, iko. Ang sugo ban thai. Asa ni ko sitong bo sugo hanai. Ang barase. Hapino kupunya bo sukhasi. Ansa se lani khe se ke. Ansa kisi sarok khe lai khana. Sukha se lahma ba. Ay, ang kangnai, ang bokol mihim sukha, ang bokol mihim sukha. Khai sasi mani ya, tao se kisa, rang bai takha se thik ya ko. Sal bwthang tongkha. Bishal goro sok de, bishal goro. Ya. Ha? Mihim ya. Bo bokol mihim jago se kai kak kana. Mihim ya, te mihim ya. Je se. Ang mihim jak mani. Kon sasi mani ang. Asu dini ta no thang tong kon sing ya tini ta bishal goro jor phana se. Ang ta no thang ta bokol mihim or mihim ya. Agar se mihim jak suru. Bahai mano. Nang ada nang. Bahai mano ta mani ga ang bokol jao. Oro ma ta gari ni. Tesa bus gari wngkhe borok bathos bathos wngya diba borok nao dao, o mane khe borok tisao baksa nongkhoro ya tei hai bagwi teibo haino bokhorok ni himung ang bus gari kasimaya. Kalbai rok wngkhe simi swkai mano abole bathakya ja direct thango khe. Twi kisa twi. Twi wngkhe kisa borok khana rwngwi basio. Ma poli likhangma thangma ano kono. Bishalgarh. Bautus kaithang udi taisa. Bwkra swnam tong. Tabuk hwnkhe nana nogo sokphaikha, sokphaikha chowmein rok chana hinwi nai tonglaikha bini bisingo. Phai aro. Customer bazar kotor mankha. Mokol ta sa, mokol jing rwani ma. Mokol kana. Mokol pana, mokol sago. Mokol ta sa. Ma tamo khase? Chwng bo haino chwng khe alok bai tongma se thok rijak. Ang dogan sana hambai silai. Hai kheno lengjak kha mo. Lengjak kha. Meng phunuk di. Current kwrwi, chati bai sina di. Nang sama kya? Ano ko saya da. Sa tam puni no na le bro. The next day. Paro tang phani hwnba bo omo. Berai ya bagwi aske berai bun dara bai ma. Jibin khing khing bere thaju khangnai phaikha bui para o lasia khe thang phaikha. Bujuk tu sumu kisau. Bwrwi khe bohok rwya, sa sanani. Bwrwi rok omo khe thokjak khugo. Cha. Ta yang a. Dibar ma cha tong riyon. Tamra? I. Ma tu tu tu. Ke nana, nana, ya nasik la. Do. Nasik de. Do nasik cha. Iko a nana mo. An babun mo nama. Nasik di. Hele chuda ko nasik to. Kaki, ke kwkwi, tei masa kaki khai Bangladesh khela thangwi borok ang tini first time Bangladesh khela. Masa Bangladesh khela ma thangkha. Ma thangya ko wasa Bangladesh khela thangwi khana ko tini khana pai oro khai. Sana nai tongo. Ana tamo sana ko. Roga khak. Ngam ta tak thai tong. Ri song khugo. Toi thai soro pung. Ganya. Soybean bai tok bukur sanai ko. Ang hakira 10 pala rok mui sui to. 10 pala mui sui nya pra tok baha pra pek chek chakai thai mana. Oi mangso pra haino, mangso haino pra moji jaga munja khai ha. 10 pala su ba. Tok baha sa nana. Mangso solo nang wa. Hajing jang phulan. Oh haja. Songke mai lama nono mui song ni bari ni ang bai sala mui song ni ni. Oi haja ta. Nang wa ang ni tok bui khai. Tao bujang kha. Nang khajing obo simi ri da tong di. Khajing ang. Tok bukur bai soybean songnai tongo. Nana ayangni mui chana muchung phu hwnkhe songwi charinai hinwi songna nai tongo. Nana no help khaikha ta. Nana bo bwchwi borok hwnkhe ba ang bwswk koidin le phaiba khwna soni hwnkhe se nogo thang. Songwi chari klang tang ni bono. Kani tong khaisi to. Tam khaisi nana bo. Kusong khaisi to karai. Dita hwnkhe somchai manai abo, chini loi khe rwphi. Bahai le motom phai tongkha. Kara se sitra pano. Kari sinai. Hwnkhe chwng mai chanai tongkha, iko ayang mairok kwbangma berajak. Borok kwbangma bwla, rwsong, pisong jotono chanai hwnkhe. Tang mai chagana ko. Hosdeng mo hwnkha hwnkhe, takmo, laiphang siping rwui nai chakhwi khaijak. Chari. Chaganai.